Lengcung Tlang channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. October ni 19 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu ZRA nih mipi thilri pawl a pek ṭhan lo a si ahcun a herh ningin dantatnak kan tuah lai tiah PDF Zoland nih a thanh. Pakhuku thonginn in a rak luatmi PDF chungtel pakhat ralhrang tuknak ah a nunnak a liam. Minchiam pengkomh PDF hna nih bom 150 operation in thlahnih chung bom puahhnawhnak in ralhrang an dohnak ah ralhrang 52 an thah khawh hna. Sagaing le Monywa motor lampi cungah sac ralhrang pawl rallam cu drone in voi sarih bom an thlak hnawh hna pinah voikhat bom an puah hnawh hna i minung 24 an thi timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Lengcung Tlang channel hi Facebook lawng si loin YouTube zong kan ngeih caah kan YouTube te zong subscribe a kan tuahpiak rih lomi nih subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. ZRA nih mipi thilri pawl a pek ṭhan lo a si ahcun a herh ningin dantatnak kan tuah lai tiah PDF Zoland nih a thanh. Chin ramkulh Tidim peng ah mipi nih an thlen ti he an cawkmi runvennak thilri pawl cu ZRA phu nih an fir caah mipi sinah an ap ṭhan lo a si ahcun dantatnak kan tuah lai tiah PDF Zoland nih a thanh. October ni 14 ah Manipur tiva cung Mansuang hlei ah ZRA phu nih dothlennak caah an hman ding hriam pawl a rak phormi mino pahnih cu an tlaih hna i hriam an chuh hna. Cun October ni 15 zongah Saizan khua an lut i khuami hna cu lungretheihnak a phunphun an pek hna tiah theih a si. Buainak chuahter kan duh lo caah PDF Zoland mino pawl khua chung an luh hlan ah nan chuhmi thilri pawl pe ṭhan hna u law khua in dai tein chuak ṭhan u tiah phone in an rak ruah ko hna nain an cohlang lo i an hmanmi cycle pawl an chiahtak i ke in an zaam tiah theih a si. Cu an zaamtakmi cycle pawl cu Tidim Administration nih an fim. ZRA phu nih an chiahtakmi an cycle pawl le mipi sinin an chuhmi thilri pawl an thlen khawh i cuti si loin mipi thilri an ap ṭhan lo ahcun ZRA cu sac lei a ṭangmi phu le miṭhalo phu tiah ruat in dantat nan si lai tiah PDF Zoland nih ralrinnak a thanh. Tidim peng, Tonzam peng le Kale ah a ummi ZRA phu tha a petu paoh cu dothlennak phu pawl nih runvennak kan in pe hna lai lo tiah PDF Zoland nih a thanh. Pakhuku thonginn in a rak luatmi PDF chungtel pakhat ralhrang tuknak ah a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Walle peng ah a ummi ralhrang palek sakhan cu October ni 17 zinglei sang ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kahnak ah Pakhuku thonginn in a rak luatmi PDF chungtel pakhat cu a nunnak a liam tiah 96 Soldiers PDF phu in hruaitu a simi Ku Zaya Lwin nih RFA ah a chim. Hi palek sakhan kahdohnak ah tualchung hriamtlai lei in a nunnak a liammi hi Ku Nei Chet a si i PDF lei hruaitu pakhat zong hliam a tuar ve tiah theih a si. Ralhrang palek lei in minung pahnih an thi i paruknak tlawm lo hliam an tuar. Ku Nei Chet hi thonginn tiang hmanh bauh in dothlennak ah a rak i telmi a si i ralhrang rual kut chung in a thihmi si lo i ralhrang rual a dohnak ah ram le miphun caah a nunnak a pek a si tiah 95 Soldier PDF hruaitu Ku Zaya Lun nih a chim. A nunnak a liammi Ku Ne Chet hi Pakhuku thonginn in an rak zaam lioah pe 18 tluk a sangmi tlakrawh rualmi hau cu lonh in zaam ding a si caah a hawile minung pali cu a tang in a domh hna i an kai hnuah a hnu bik ah amah a kai ve i kan rak luatmi a si tiah amah i a hawipa nih cun a chim ve. Minchiam pengkomh PDF hna nih Bom 150 operation in thlahnih chung bom puah hnawhnak in ralhrang an dohnak ah ralhrang 52 an thah khawh hna. Mandalay ramṭhen Minchiam pengkomh chung i tualchung hriamtlai phu hna nih bom 150 operation min bunh in bom puahhnawhnak in ralhrang hna an doh hna ni 67 chungah ralhrang 52 an thah khawh hna tiah thawng theih a si. Ralhrang rual hna cu Minchiam peng, Nathuci peng le Tawngta peng hna ah hitin bom an puahhnawh hna hi a si i 52 an thih lengah hliamtuar zong an tam ngaingai tiah PDF Nathuci sinin thawng theih a si. Hi bom 150 operation hi Nathuci PDF, Red Dragon Guerrilla phu Minchian, Suichenta Guerrilla phu hna fonh in hi bom puahhnawhnak an rak thok hi a si. Cu pinah October ni 17 ni ah Mungyua le Chawng-U karlah rallam sialmi ralhrang mawṭaw pathum cu bomb puahhnawh a ton caah ralhrang minung panga hliam fak ngaingai in an tuar tiah PTTF phu hna nih an langhter ve. Phungning loin Malaysia ah luh aa timmi Myanmar rammi minung 19 tlaih an tong. Thailand le Malaysia ramri in phungning loin Malaysia ram lei ah luh aa timmi Myanmar rammi hna cu Malaysia pengkulh pahnih ah an tlaih hna tiah thawng theih a si. Malaysia thawngzamh pakhat nih a langhter ning ah October ni 17 zanlei suimilam 3 hrawngah number 6 Malaysia palek hna cu ramri thluan ah chekhlatnak an tuah i Raba dum pakhat chungah aa dupmi Myanmar mi pakua hna cu an tlaih hna tiah an langhter. Suimilam 6 hrawngah a voikhatnak tlaihmi hna he phu khat a simi minung pali tlaih ṭhan an si. Hitin tlaihmi hna hi an zapi in minung 33 an si i khualtlawnnak caah a harhmi thilri pawl zeihmanh an ngei lo tiah theih a si. Hi hna chungah hin nu pathum le pa 10 an si tiah an langhter. Cu ni ṭhiamṭhiam zanlei suimilam 6 ah a dang Myanmar mi minung paruk hna cu number 8 Malaysia palek hna nih an tlaih ṭhan hna caah October ni 17 nikhat chungah tlaihmi an dihlak hi minung 19 an si. Hitin tlaih a tongmi hna hi kum 18 in kum 64 kar minung an si tiah theih a si. Myanmar ram chungah nunhimnak a um ti lo ruang, rianṭuan ding a har ruang le thilman hna a kai tuk caah Myanmar rammi hna cu phaisa ting 15 le ting 40 kar dih in Thailand ram in Malaysia ah phungning loin luh hnuah rianṭuan an i tim cio hna hi a si. Ayawati tiva ah rithaisii phurtu minung pahnih PDF nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Khin U peng Ayawati tiva ah rithaisii a phurmi minung pahnih cu PDF nih an tlaih hna tiah theih a si. Ayawati tiva ah October ni 18 zinglei suimilam 7 hrawngah tilawng pakhat cu Temin Tamain phu le Tochi Chayain phu nih chekhlatnak an tuah i rithaisii phortu minung pahnih cu an tlaih hna tiah theih a si. Sagaing le Monywa motor lampi cungah sac ralhrang pawl rallam cu drone in voi sarih bomb an thlak hnawh hna pinah voikhat bomb an puah hnawh hna i minung 24 an thi. Sagaing ramṭhen Mimu peng Sagaing le Monywa motor lampi cung Mimu le Ṭhisong khua karlak ah sac ralhrang pawl cu drone in bomb voi sarih tiang an thlak hnawh hna pinah lam in voikhat bomb an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung 24 an thi tiah Zero phu i rian ngeitu a simi Ku Taci nih Yangkung Khat media ah a chim. October ni 17 zinglei in zanlei tiang sac ralhrang pawl cu Zero Guerrilla phu hna nih hin an kah hna i kahdohnak voi riat chungah hin sac ralhrang lei in minung 24 an thi tiah kan theih. Zinglei suimilam 11 hrawngah i thawk in kahdohnak hi a si. Drone in voi sarih tiang kan doh hna. Mah drone in voi sarih kan doh hna ahhin a voihnihnak ah hin ralhrang minung panga an thi. Minung pali fak ngai in hliam an pu. Mah dih in Sagaing in Monywa lei ah a rami sac motor cu bomb an puah hnawh hna. Mah bantuk in kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung 33 an thi i minung 15 hliam an pu. Mah hnu zanlei ah dohnak an thawk ṭhan i minung paruk an thi i minung pathum hliam an pu tiah Zeru Guerrilla phu hruaitu a simi Kutaci nih cun a chim. Pating ah PDF he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah tualchung mi minung 30 renglo tlaih an tong. Ayawati ramṭhen Pating peng ah hrambunh in a ummi mipi vengtu ralkap phu phu khat he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah October ni 14 in ni 17 karlak ah tualchung mi minung 30 renglo an tlaih hna tiah Pating tualchung mi nih RFA ah an chim. Atu an tlaihmi hna hi Pating khua nitlak lei i a ummi mipi vengtu ralkap phu khat hna he pehtlaihnak nan ngei tiah puh in an tlaih hna hi a si tiah min langhter duh lomi tualchung mi pakhat nih RFA ah a chim. October ni 18 ni tiang tlaih tongmi hna chungah hin Padohchawng khuami minung pasarih, Pating khua in minung paruk an i tel i a dang tu hna cu khoika khua an si kan thei hna lo tiah Pating khuami pakhat nih cun a chim. Watlet ah sac ralhrang pawl nih khuate khuahra renglo hna cu nili tiang pehtlai in mei an khangh caah mipi inn zarenglo hna cu a ciam. Sii-inn le sii-ai pawl zong mei in an khangh chih. Sagaing ramṭhen Watlet peng chung i a ummi khuate khuahra hna cu ralhrang rual nih nili chung pehtlai in mei in an khangh caah mipi inn a za in a kaang tiah tualchung mi sinin theih a si. Ralhrang hna nih cun Sagaing ramṭhen chung i a ummi Pyidaungchung, Ngacin Ai, Sine, Cawngkung, Tising Ciyua, Chawngmitu, Tising Yua, Mingkung, Ngapaingchawng, Kuci, Hmaṭhi, Satawngci, Sakhainta, Sicichia, Yuatikung le Phiyale kung hna cu October ni 15 thawk in an khangh i October ni 18 tiang an khangh tiah theih a si. Tukar hrawng ah ralhrang hna le tualchung hriamtlai karlak ah kahdohnak zong fak ngai in a chuak tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.